Croeso I bwynder Maldwyn a hen dref farchnad Llanfyllin. Mi gafodd y dre I sefydlu gyn Sant o Iwerddon yn y 7eg ganrif ynde, Sant Myllin. Mi dderbyniodd y dre siarter y 1293 a mae yna nifer o dau crand iawn ynddi. Yn ôl yr hen lyfr yma, Crwydro Maldwyn, gyn T.I. Ellis, mae dyn yn gallu synwyro rhyw dawelwch oesol sydd fel petai yn amgylchynu'r lle. Dwi yn aros am wythnos ar wyliau yn y tŷ anhygoel yma, y Manordi. Os cewch chi gyfle I ddod I Llanfyllin, ddylech chi wneud hynny. Wedyn i'r un person, cael fy nwylo bach yr yddion.